Umuntu aqina afuna ukungena into yabantu abatshatileyo phofu wohluleka ngowakho umtshato kudala. Wena ubuthathe iminyaka emtshatweni uhleli kuwe uxokisa. Yena datha nje intsukanyana iveki ke phofu. Wohluleka. Kodwa uyakwazi uba umbone uba ufuna uxoxa yakho into uyixoxa njani umuntu ohluleke ngowakho umtshato. Hayi, aba bantu mabadityaniswe, ithethwe le nto uthi wawujonga aba bantu nizowuxoxa nabo bonke aba abanabafazi bohluleka kweyabo imitshato uyixoxa njani into enjalo. Yabo into enjalo ndirhawuzelisa ngomsintsi ilandive kuhlamanzi ngasemva. Hayi man, hayi mela phaa kude xa uzazi uba wohluleka into edibene nomtshato. Suzifaka kwinto yabantu abatshatileyo ungatshatanga wohluleka wena, ima phaa kude bastard rhasisi. Shit, abantu banjani ngani?